lagi dengan aku Indah loh. Hello everyone. Good evening. Ini kali ini mau makan lagi ya teman-teman. Mau makan mukbang katanya. Aduh, bang. Aku ketawa juga sih. Nanti makan sedikit katanya mukbang. Makan sedikit mukbang. Kilo mukbang kilo. Mukbang bakso katanya. Dia dulu yang disoting, aku belakangan. Teman-teman masih pakaian olahraga kayak gini. Belum tak pencet. Terus ngomong nyerocos. Oh iya sih, kalau anu itu yang tadi itu kalau dipakai itu memang kayak yang di anu, nah coba lihat ya, kayak yang di video-video itu. Ayo teman-teman makan dulu, makan mie ayam ya. Seperti biasa, ini tempat yang kemarin juga. Aku habis pulang olahraga soalnya. Baru langsung makan mie ayam. Suaminya makan bakso. Ayo kita mulai aja. Mari makan semuanya. Tapi nggak kelihatan anunya. Pas nanti. Ya bentar sudah. Nggak telur ya? Iya, aku satu tomato kok. Banyak minyak. Mana cocok? Mie ayam masuk kuah ini. Udah boleh. Biar aja di situ. Rondah. Makan di situ, masukkan sini mana? Enak. Enggak. Sama aja kalau mie itu. Beda. Gimana samanya?
Ini mie-nya macam mie empuk. Kuenya tadi habis. Habis ya karena lapar aja. Ada Mina, aku nggak minta kalau Mina. Malah banyak. Langsung berubah kasurnya Ya masih makan teman-teman. Alhamdulillah, Aman nggak kena kipas kah? Ya udah teman-teman, cukup sekian dulu. Aku ucapkan banyak terima kasih ya yang sudah menonton, like, comment, and subscribe video kali ini. Video jadul. Cukup sekian dulu. Aku ucapkan banyak terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.